perseid! Iga päev on üle Eesti tänavatel 90 politseipatrulli. Nende meeste ja naiste ülesandeks on tagada, et kõik teised inimesed saavad elada rahulikult ja turvaliselt. Saatesari patrull toob igal nädalal vaatajate ette kahe erineva politseipatrulli töö 12 tunnise vahetuse jooksul. Neljapäev, 15. märts. Kell on 8 õhtul. Ida-Virumaal Jõhvis algab politseipatrullide öine vahetus. Teiste kõrval lähevad tänavatele Pavel Reškin ja Indrek Hindreus. Arvestada seda, et inimesed on alles praegu palka saanud, et ei tea, mis võib ees oodata. Võib täitsa rahulik vahetus olla, aga võib ka midagi huvitavat ka tulla. Esimese väljakutse saavad Pavel ja Indrek juba enne välja sõitu. Korrapidaja saadab nad Kohtla-Järve linna metsapargi tänavale, ohjeldama korteri ukse taga laamendavat võõrast meest. Здравствуйте, полиция, откройте нам, пожалуйста. Кому идете? Ну, нам ваш подъезд надо. Будьте добры, откройте нам подъезд, пожалуйста. Там людям помощь нужна. Minu praktika on see esimene juhtum, kui meile just seda keskmist teema näitakse. Tavaliselt inimesed ikka lasvad nüüd maja siis, et nad ikka mõtlevad, et teine kord äkki neile läheb vaja. Вы не должны, мы вас просим, просто по-человечески. Если вас кто-то вызвал, значит, тот вас и встретит. Хорошо, спасибо вам большое. Pavel Reškin tahtis politseinikuks saada juba lapsena. Täna töötab mees Ida-Prefektuuri Jõhvi jaoskonna patrullipolitseinikuna. Будьте добры, посидим вас подъезд, пожалуйста. Спасибо. Koputasime teise akna peale. Seal oli isik abivalmis, tuli tegi meil ukse lahti. Indrek Hindreus on patrullipolitseinik. Tema ülesandeks on avaliku korra tagamine Jõhvi linnas ja selle ümbruses. Indrek on politseis töötanud vähem kui aasta. Trepikojast ühtegi võõrast ei leita. Tõenäoliselt ajas keegi trepikoja uksed lihtsalt segamini. Sündmus on lahenenud ja politseinikud lähevad tagasi tänavatele. On kolmapäev, 14. märts. Kell on 8 õhtul. Tallinnas Põhjaprefektuuri lõuna osakonnas alustavad patrullpolitseinikud öist vahetust. Täna lähevad patrulliga igapäevaselt piirkonna politseinikena töötavad Aleksandr Rõmaš ja Jaanus Murakas. Kui ma patrulli hakkan minema, siis ma loodan, et tuleb ikkagi palju tegevust, sest eriti öövahetusega just on see teema, et kui kuskil kella 2-3 aeg midagi teha ei ole, siis tahes tahtmata organism nagu hakkab alla andma, et hakkab uneke tekkima. Aga kui tööd on palju, siis see aeg lendab kiiresti ja sellist momenti üldse ei teki. Huvitava tööd meile siis. Aleksandr Rõmaš valis politseiniku elukutse kohe peale sõjaväeteenistust. Täna töötab Aleksandr Kristiine linna osa piirkonna politseinikuna. Noh, saab temast meie esimene klient või? Ei saa. Üks ei saa. Korras. Jaanus Murakas lõpetas politseikooli 2010. aastal. Praegu töötab Jaanus Nõmme piirkonna politseinikuna. Jaanus ja Aleksandr otsustavad vahetuse alguses üle kontrollida kohad, kus kogunevad alaealised, kodutud ja teised riskirühmade esindajad. Kõigepealt sõidavad nad Maria säästumarketi juurde. No see koht on seal juba tuttav, et seal liigub üldse igasugu huvitavaid isikuid ringi, et seal ikka tasub kontrollimas käia. Noh, olukas ootavad järjekorras. Kõttavad. Sinu tuttavad jälle? Jah.
Mine uued näevad. On ikka minu tuttavad. Mis küll, jah. Me märkasime, et neil oli maas seal asfalt, noh, tee peal oli õllepudel, 2-liitrine. Ja otsustame siis neid kontrollid. Расходимся. Полиции подружимся. Александр, Янус, Валерий. Ребята, расходимся или я вас заберу? Не-не, расходимся. Расходимся. Расходимся сразу. Вам всего хорошего и хорошего дежурства. Kuna nad ei tarbinud sellel hetkel alkoholi, siis karistada millegi eest ei olegi neid. Et nad nii väga joobes ka ei olnud, et ikkagi seised jalgade peale ise suutsid ära lipi minna ka. Märtsi keskel valitseb Ida-Virumaal korralik talveilm, kuid Pavel ja Indrek märkavad Kohtla-Järvel juba esimest kaherattalist kevade kuulutajat. Oho, vaata roller. Ootame tuledata. Õige varakult hakkavad liikuma juba. Mm-hmm. Suuna tuli ka rippub tagasi. Aga pole asja, mis see sõtab sinni rabada? Me teadsime seda meest ja ta varem oli kriminaalkorras ka karistatud ärandamise eest. Kõige on varu, et kõige varu. Так это не металл, дали, он значит, мы там покупаем. Ну, мы его там покупаем, собрали. Металл, брат. Что? Винкор. А, сегодня мы его... Вот, там не так да? Говорю, он дает даже пластмасс от одного, это от другого. Мы там все покупаем, собирали. Это... Попаяться одел, да? Роллери Винкор были рикутут, siis toimetasime роллери jaoskonna õue peale. Kuna isik oli teada, siis ütlesime talle, et kui tal on dokumentid olemas, et siis tuleks järgmine päev dokumentidega jaoskonna ja saab rolleri tagasi. Antud hetkel me juba teame, et roller oli varastatud 2010. aastal. Nii et praegu kahtlustatava välja selgitasime tegeleb juba IFI kriminaalbüroo see jälike. Rolleri ärandamisloo uurimiseks on algatatud kriminaalmenetlus. Ühtegi kahtlustatavat hetkel tuvastatud ei ole. Jaanus ja Aleksandr kontrollivad Kristiine keskuse juures asuvas tanklas numbrite alusel autosid, kui nende tähelepanu köidab mees, kes vastu keskuse seina põit tühjendab. No, kuda? Oh. Ära, siin sees ruumides on ju veetsed olemas. Jah. Ei kannatanud sinna minna. Ma lähen sinna veetsed. Nüüd lähete? Jah. Nüüd vist pole eriti mõtled minna. Nüüd on juba ju korras asi. Kas te meid ei näid siis? Ei. Ei näid? Ei, aga puhume 6 sekundit. Läbi, Anna. Ongi lihtsalt. Jaa. Kaatsite kammategu. Jah. Järgmine kord vaatate, lähete ikka sinna, kus on koht. Jah. Selleks ette nähtud. Kontrollisime isikud natuke lähemalt. Selgus, et ta isegi on nii korralik inimene, et ta oli isegi enda nii-öelda tekitatud prahi ilusti kotti pannud, mida ta hoidis omal taskus. Et sellest on see inimene oli väga mõistlik, rikkumisi tal ka suuremaid ei olnud, et otsustasime siis piirduda nii-öelda profilaktilise vestlusega, sest isik sai oma teost aru ja lubas, et sellist asja enam ei juhtu. Praegu lähtis koju ära. Jah. Mm-hmm. Ja tee peal enam kõiti tee, et ta kannatate kodumi ära. Jah. Võib-olla praegu see nagu jutukene nagu mõjutas rohkem. No ta oli ka enne võtta viisakas. Jaa, ei. Ilusti konkreetselt vastas ei jää, mitte midagi tagasi. Vastu ei hakkanud. Väga, mina ei tea, väga normaalne tüüp oli. Oba. Kõik jääb taga, ei näe küll, et hakkas taga. See jookse. See oli sellises kohas, kus meil pidevalt midagi toimub. No samas on see kotka üks ühikas. Ja no ütleme, sportlase moodi ta ka ei olnud. Et mõtlesime, et äkki keegi talle järgi jookse, vaatasime järgi keegi ei jookse, siis tõikis mõte, äkki ise jookseb kellegi järgi. No see korras ei liinud. Oh!
kõrda tahab , ma ei saa aru . Siis tekkis nagu küsimus , et huvitav , et kas ta nüüd siis , et siis teda on röövitud , et tema ajab kedagi taga . Otsustasime siis okei , et sõidame edasi siis kiiresti , et äkki siis saame selle isiku kätte , kes seal on eespool . Sõitsime edasi , siis märkasime , et ahah , et seal on ju hoopis raudteepeatus on ju . mis tal on ? Rongi peale . Rongi peale . Karju pole . Oma . Elektriits . see oleks küll äge , lendaksime välja ja murraks vahele . kuhu sa jooksid , millest sa aru ei saa ? antud hetkel ikkagi olukord oli selline , kus kui ma oleks välja hüpanud , oli see tegelikult täiesti nii-öelda arusaav põhjus ka , kui ma oleks ta seal kinni pidanud , et ta ikkagi jooksis , kellaaeg oli selline , kant on selline , kus liigub sellise kellaajal juba palju selliseid kahtlaseid isikuid . aga kindlasti , kui pärast oleks see välja tulnud , et ta tahtis rongile minna ja ta jäi nüüd sellepärast rongist maha , siis oleks natukene nagu pahasti olnud . lõpp oli hea . lepitab ka meile . see on nali või ? mul on kahtlus , kuradi , mida mõtled , see on nali või ? täna on patrullis Põhja Prefektuuri piirkonna politseinikud Jaanus Murakas ja Aleksandr Rõõmas . Lõuna-Tallinna politseinike vahetus algas rahulikult . Kontrolliti kahtlaseid isikuid , kuid tõsisemaid vahejuhtumeid ei olnud . Jõhvi politseinikud Pavel Reškin ja Indrek Hindreus avastavad pool tundi enne südaööd Kohtla-Järvel lumehange sõitnud auto , milles istuvad kaks joobes meest . Так я не сидел за рулем. Вы только что говорили, что сидели. Кто? Я говорил. Ну, вы только что говорили, что вы заехали сюда. Теперь вы говорите, что не заехали. Я так, сам сюда не заезжал. А кто заехал? Знакомый. Как зовут знакомого? Вам еще по именам. Ну, а как вы думаете, это же не шутки. Вы на машине съехали с дороги. Машина – это повышенный источник опасности. На ней можно совершить наезд, и это будет преступление. Поэтому мы должны предотвратить такие вещи. Мы должны все выяснить. Так что будьте добры, назовите имя, фамилию человека, который управлял машиной, который сюда заехал. Koha peal me saime teada , et sellel autol ei ole kindlustust , ülevaatust ega pidurid . Samuti see auto oli ostetud samal päeval . Sellel inimesel , kes istus roolis , ei olnud juhilube ja ta oli alkoholijoobes , me tuvastasime seda . aga kuna me ei ole näinud teda sõitmas , siis me hoiatasime , et ta edasi sõidaks . Pavel ja Indrek jäävad autot kaugemalt varitsema , kuid liikuma see ei hakka . kuna politseinikud kahtlustavad , et noored tahavad siiski sõitma hakata , käivad nad noorukeid öö jooksul veel korduvalt vaatamas . varahommikul on Audi jätkuvalt lumehanges ja noored on kadunud . sellel ööl õnnestus politseinikel nad tänavatelt eemal hoida . me andsime selle sõidukist teada teistele ekipaažidele , kes alustasid tööd . mõni päeva hiljem see auto oli Kohtla-Järve linnas Tuuslari tänaval kinni peetud . et roolis oli sama isik , ta oli alkoholijoobes , lubadeta . autol oli tegemata kindlustus ja ülevaatus . tänaseks päevaks isik istub arestimajas . teda saadeti kohtusse , ta sai 15 päeva aresti . ning auto seisab praegu parklas , politseiparklas . kella poole ühe ajal öösel teatatakse politseile , et linnu teel liikleb võimalik purjus autojuht . Aleksandr ja Jaanus lähevad kahtlast autot otsima , kuid teine patrull peab selle enne nende kohale jõudmist kinni . autot juhtinud mees keeldub tõenduslikku alkomeetrisse puhumisest ja toimetatakse ekspertiisi . kuna kinnipeetu on agressiivne , kutsutakse vereproovi võtmisele appi ka Aleksandr ja Jaanus . ma olin peaaegu kodus , ma olin kodu ukse ees , pange see kirja . ma ei tea mingit ära olnud .
miks te vea nüüd teha? Välja võib-olla. Nii, aga olen nõus sellega enne. Anna see vea ja veri ise loota ja oota. Oota, jääb! Võta ise võtta põda. Mis sa teha? Võta, võta, võta põda. No Wismaris siis oli vaja talt võtta see vereproov. Kui paluti talt võtta see jakk ära, siis sellega ta nõus ei olnud, vereproovi ta anda ei tahtnud, aga meil on seaduslik õigus vereanalüüs võtta ka sunniviisiliselt, mida me siis ka antud hetkel olime sunnitud tegema. Tal oli jah, see jope või mantel jakk oli vaja talt seljast ära võtta. Kui me seda hakkasime ära võtma, siis isik karjus, et teate, kui kallis see jakk tal on. Ja pärast oli kell ka tal veel nii kallis olnud. Et, no sellist teksti me kuuleme päris palju, päris tihti. 700 € maksimum. Vahe kirja. Prava. 700 € maksimum. Pintsak on sul korras, ma muretse selle pärast. Ma ei tein mitte midagi. See on nali või? Mul on kähk reis, kuradi. Mida võtta, see on nali või? Oota, ole rahulik praegu. Kohe lõpeb ära. Mul on kähk reis, kuradi nalja ausalt reis. Inimesed oma tegude õigustamiseks toovad tegelikult päris palju põhjusi. No, üks on see taigused igasugused. No, ütleme, see ei ole vabandav põhjus selleks, et ta jooks ennast täis ja istuks roolid. Ikkagi ta peab olema arvestama teistega. Ta ei ole üksinda siin. Ta olnud on haig, aga ma pean oma tööd tegema. Ja ta ise valis selle teed, et kui ta ei taha vabatahtlikult, siis on me käitnud ka vastavalt. Mul on rääkäis, mul on õhu kooduses. Te olete ikkagi iine p***iga. Ma mõtlesin, ma suurel ära. Sa tuled meie kõrge? Meie kõrge! Peale vere võtmist läksime osakonda. Autos veel ta päris palju karjus meie peale, räägis oma raskest elust. Aga kuna oli kahtlus, et isikul oli juba joove selline, et krimjoove, mis on krim korras karistatav, isik paigutati siis kainenema. Praegu on päris nagu nad ütlevad, lõviks joonud. Vaadu, kui see on autot puhastatud. Tähtsad kohad välja jätted. Ekspertiis tuvastas mehe veres alkoholisisalduse üle 1,5 promilli, mis toob kaasa kriminaalmenetluse alustamise. Selle paragrafi alusel süüdimõistmisel võib isikud karistada rahatrahvi või kuni aastase vangistusega. Paarkümmend minutit peale südaöö saavad Kohtla-Järvel patrullivad Paavel ja Indrek kiire väljakutse Kalevi tänavale, kus toimub kaklus. Mõne minuti pärast on patrull sündmuskohal, kuid kaklus on juba läbi. Sündmuskohal on ainult verise ninaga kannatanu ja tema sõbrad. Kohale jõudes oli sündmuskohal 4 joobes meesterahvast, kellel ühel oli nägu verine. Isik, kellel nägu verine oli, ei soovinud litsega mingit tegemist teha, aga soovitasime isikul pöörduda traumapunkti ning seejärel ise läksime linna peale otsima isikuid, kes võisid seda tekitada. Koeraga. Kõik. Tere! Ole, ole, ole. Kalevi ja Pärna tänavate ristmikul, need isikud olid kinni peetud meie poolt. Ja nemad seletasid, et see kannatanu võttis kaasa baarist klaasi ja kuna nemad on nii ausad kodanikud, siis nad otsustasid selle peale siis tema tähelepanu pöörata, et tagastaks seda klaasi. No ja siis juhtus väike kaklus omaaegne. Aga me selgitasime neile, et nii ikkagi ei tohi. Ладно, давайте, удачи. Все, давайте не будем брататься. Давайте. Но вот цей геспекса, сами, келлел, ну, все не верю, все он конкретный пэт. Я думаю, Матуна, это гордо вам, думаю, гордо. Teate, kategooriliselt keeldus igasugusest suhtlemisest politseiga.
kuna mõlemad osapooled olid purjus, siis soovitasime järgmisel päeval isikul pöörduda jaoskonda menetluse alustamiseks. Üldiselt normaalne tavaline õhtu. Rõhulikult läheb elu. Andsid üksteistele väikse... Ma kellegil pretensioone ei ole. Ja pretensioone ei ole. Kõik on kantsoolde all. Ja kõik on õmmelikud. Käisid baaris ja peks ei ole. No, see ei ole normaalne. Ei ole baar. Ei ole kõidu. Aleksandri ja Jaanuse 12-tunnine vahetus hakkab läbi saama. Varahommikul saavad politseinikud teate varastatud jalgratast, kuid otsingud on edutud. Öö oli rahulik. Suuremaid olukordasid konflikte ei tekkinud. Rikkujaid ei olnud õnneks palju. Ja väljakutseid tõsisemaid ka. Et võibolla oleks võinud natuke rohkem olla, oleks huvitavam olnud. Paveli ja Indreku vahetus Ida-Virumaal on samuti lõpusirgel ja politseinikud sõidavad Kohtla-Järvelt Jõhvi linna. Wow, vaata, kitsad. Viis. No kuhu nad lähevad linna praegu? Poodi shoppama. Ja Kohtla-Järvel. Puhas ekoloogiline rind. Rebased. Enne oli rebane, nüüd on kitsed. Paljud inimesed arvavad, et Kohtla-Järvel on väga must linn, kuna meie kõrval seisab väga suur tehas. Samuti inimesed arvavad, et siin ei ole mitte midagi huvitavat ja väga ohtlik piirkond. Kuid vara hommikul me nägime, et ei ole päris nii. Et... Ei ole midagi viga. Järgmisel nädalal on patrullis Maardu politseinikud Mihkel Jaagup Plaats ja Dmitri Pudnikov ning Tartu politseinikud Jaan Mürk ja Andrei Ivanenko. Mis seal on? Mingi WC sugeegi on verine. WC uksal tuleb verine. We'll be right back.